for their own protection, por su propia protección, for the congregation's por protection, la protección de la congregación, so that your offering para que su ofrenda may not be filthy, no sea contaminada, since this is ya que esto es the sacrifice la ofrenda spoken by Yahweh. de la cual habló Yahweh. And this is quoted Y esto se cita from Malachi de Malachi 1:11 and 14. 1, 11 y 14. In every place, En cada lugar, at every time, en cada momento, not once a year at Pesach. no una vez This is al how año often the en la disciples said Pascua. this should happen. Esto es lo frecuentemente que tenía que acontecer de acuerdo a los apóstoles. Every place, En cada lugar, every time, en cada momento, offer me ofrézcanme a clean offering. una ofrenda limpia. Not once a year. No una vez Every al time we año. eat, Cada vez que se come, offer me ofrézcanme a clean offering. una ofrenda Now, limpia. let me share something with you. Déjenme compartir You algo may con be ustedes. not part of the Yachad yet. Quizás usted no sea parte todavía de la You may be a Yahad. visitor, Quizás usted sea un or any visitante visitor, o cualquier not visitante. just you guys here No today. solo ustedes que And están you aquí. may be more kadosh Quizás than the leaders. Ustedes sean más kadosh que los líderes. Your life may be more Quizás exemplary su vida sea más ejemplar than the leaders. que la de los líderes. But we have no way of knowing. Pero no sabemos cómo discernir We eso. want to get to know you, Queremos and we conocerles want you to get to know us. y queremos que ustedes nos Once you're a conozcan. member of the Y Yachad, una vez que usted se haga miembro de la Yahad, de la you will be comunidad, welcome to join the breaking of bread. usted será Baruch Haba, bienvenido para unirse al partir el ejemplo. Peter was strict. Kefa era Peter estricto. wouldn't let you eat. Kefa no le permitía ni siquiera You comer. then, in our culture, Si él estuviera aquí en nuestra he will cultura, never come back. Yep. en la What do you mean I can't eat dinner? nunca Who the vendría de heck nuevo. does he think he is? ¿Qué piensa él que es? So we try to walk in Ahava. Entonces tratamos de caminar en Ahabá. Now look at the, well, you don't have this in the beginning. Now, what is the procedure? ¿Cuál es el procedimiento? Here it is. Aquí está. I'm going to ask, Voy a pedirle, Doc, would you hand these out, please? Make sure everyone has one. I want these returned after the meal, please. quiero que